Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Noval Syafianwar dengan NIM 24060 122140185. Dan kali ini, mohon izin, saya ingin mempresentasikan sebuah proyek atau tugas besar untuk mata kuliah kecerdasan buatan atau sistem cerdas untuk kelas C. Dan untuk kali ini, mohon izin, saya ingin menjelaskan bahwa aplikasi atau website yang sudah diimplementasikan itu bernama Floatwatch AI untuk kondisi Semarang secara bisa pantau cuaca dan risiko banjir dengan integrasi WebGIS dan juga ada integrasi AI assistance-nya. Untuk introductions atau pembukaannya, aplikasi Floatwatch ini bisa membantu untuk warga memantau semacam cuaca dan risiko banjir di kota Semarang yang dibalut dengan website dan aplikasi. Dan website dan aplikasi ini dapat menggabungkan 3 poin. Poin yang pertama itu data cuaca BMKG yang sudah terintegrasi API-nya secara real time. Jadi saya mencoba untuk menarik open source API dari API open source-nya BMKG dengan interval slot 3 jam ke depan dan juga peta interaktif atau WebGIS untuk 10 titik pantau kelurahan yang berada di lokasi Semarang. Dan yang ketiga, saya juga mengintegrasikan yang bernama Aqua Assistance. Aqua Assistance itu kayak semacam AI yang dapat menerjemahkan data cuaca menjadi penjelasan bahasa manusia. Di sini saya akan lanjut mengenai masalah nyata. Data cuaca dan peringatan banjir di Indonesia sebenarnya sudah tersedia, terutama dari BMKG itu sendiri. Namun banyak banget bagi masyarakat awam, informasi itu masih terasa teknis dan sulit untuk dipakai secara langsung. Jadi saat banjir atau hujan deras di Semarang yang dibutuhkan bukan angka mentah atau peta rumit, melainkan jawaban sederhana kayak, wilayah saya aman tidak? Besok pagi apakah perlu waspada? Kalau mau keluar rumah jam segini, resikonya gimana? Ini kayak semacam kesenjangan atau information gap yang ingin kami jawab dengan banyak orang kehilangan waktu, salah antisipasi, atau baru bertindak ketika genangan itu sudah terjadi, padahal data cuacanya itu sebenarnya udah ada. Data cuaca BMKG itu sebenarnya juga udah ada, tapi masih sulit untuk dipahami bagi masyarakat awam. Banjir di Semarang pun juga sering terjadi, tapi informasi resiko itu juga tidak praktis saat dibutuhkan gitu. Dan lanjut, solusi dari problem statement yang tadi sudah dijelaskan, kita mencoba untuk mengaplikasikan untuk pembuatan Floatwatch ini. Jadi, untuk integrasi WebGIS-nya ini, kita itu menaruh 10 titik pantau di kelurahan di sekitar Semarang dengan mesin resiko skor aman ke bahaya dari data real time cuaca BMKG itu sendiri, dan Aqua Assistance sebagai AI yang bisa menerjemahkan data menjadi data yang bahasanya manusia. Jadi Floatwatch ini bukan hanya sekedar peta, tapi juga bisa menjadi penerjemah dan membantu mengenkripsikan natural language sebagai data cuaca ke user. Dari BMKG ke engine resiko, ke peta, dan ditambah ada chat AI untuk ke user. Jadi Floatwatch ini mengambil data BMKG, menghitung risiko banjir, menampilkan di peta, lalu AI menjelaskannya dengan bahasa yang mudah untuk dipahami. Untuk produk overview-nya ini, peta interaktif ini menampilkan yang nanti akan saya demonstrasikan secara langsung. Peta interaktif ini menampilkan 10 titik lokasi dengan warna yang menunjukkan tingkat resiko. Ada warna merah, hijau, kuning, orange. Jadi untuk warna hijau itu dengan indikasi atau indikator bahwa kondisi cuaca itu sedang aman. Kalau misal kuning itu kita harus waspada. Kalau orange itu mungkin udah agak-agak bahaya, mungkin sudah hujan deras dan tidak berhenti-berhenti. Kalau misal merah itu artinya sudah ada genangan air yang meningkat, sehingga kemungkinan untuk banjirnya itu tinggi gitu.
Di sini AI atau Aku Assistant ini memungkinkan pengguna untuk menanyakan, dan berkomunikasi secara kondisi cuaca yang menggunakan bahasa secara natural. Alert Center juga memberikan notifikasi otomatis saat risiko tinggi terdeteksi. Analytics dan riwayat menyajikan semacam tren, suhu, kelembapan, dan risiko secara historis. Dan sementara itu pengaturan digunakan untuk mengatur interval pembaruan data sesuai kebutuhan penggunanya. Peran AI ini secara to the point adalah dibagi menjadi dua peran utama. Pada sisi produk, saya mencoba mengimplementasikan sebuah API free dari Gemini yang digunakan untuk diintegrasikan di Aqua Assistance ini. Dan fungsionalitasnya adalah untuk menerjemahkan data cuaca menjadi penjelasan bahasa natural kepada user. Dan sementara itu sisi pengembangan ChatGPT digunakan untuk eksplorasi ide dan perencanaan arsitektur sistemnya, dan Cursor ini membantu untuk proses implementasi di coding dan juga di debugging. Meskipun AI ini berperan dalam berbagai tahapan, tapi hasil yang dihasilkan oleh AI ini harus selalu divalidasi secara manual untuk memastikan akurasi dari output yang sudah diimplementasikan dari awal, dan untuk kesesuaian dengan kebutuhan proyeknya juga. Mungkin saya izin untuk demonstrasikan websitenya. Nah, di sini sudah ada tampilan website dari sistem CloudWatch tersebut. Untuk pengaplikasian UI dari website tersebut, ini adalah semacam map yang sudah diintegrasikan dan sudah divalidasikan dalam penitikan koordinatnya. Di sini ada 10 titik yang sudah saya jelaskan sebelumnya. Di sini ada Bandar Harjo atau Semarang Utara. Di sini ada Semarang Tengah. Di sini ada Pedurungan atau Gemah. Di sini ada Pedurungan Kidul juga. Di sini ada Candi Sari. Di sini Candi Sari Jatingaleh. Di sini ada Tembalang, Banyumanik, dan juga Banyumanik yang Serondol Kulon. Di sini sudah diimplementasikan 10 titik secara beragam dipemetakan lokasi di Semarang. Kalau dilihat dari sini, data real time yang ditampilkan di website ini secara legenda resiko yang ditampilkan di sini menampilkan bahwa warnanya hijau, yang berarti artinya masih secure atau kondisi cuaca masih dalam range stabil. Dan kalau misal sudah di kuning yang tadi dijelaskan juga, kemungkinan akan ada alert waspada, orange siaga, dan merah itu bahaya. Nah, bahaya ini sudah meningkatkan resiko bahwa akan terjadinya banjir nih, gitu. Dan ini adalah halaman dari peta GIS interaktifnya tersebut. Di sini saya juga mengintegrasikan chat AI yang dimana user itu bisa berkomunikasi secara langsung untuk menanyakan kondisi cuaca tersebut. Tidak hanya di sini saja, tapi saya juga mengintegrasikan di halaman utama atau di dashboard utamanya. Di sini saya mengaplikasikannya seperti konteks agent atau konteks preview seperti ChatGPT dan Gemini dan lain-lain untuk bisa berkomunikasi dengan user secara langsung. Jika di scroll, di sini ada peta preview yang bukan peta penuh, dan juga ada data-data pointer yang sudah saya integrasikan di 10 titik ini. Misal, jika saya ingin menanyakan sesuatu mengenai cuaca ini, uh, saya mau keluar ke Tembalang sekitar 30 menit lagi, dan saya akan naik motor. Apakah kondisi cuaca memungkinkan untuk hal ini, dan apakah akan ada indikasi hujan ataupun mendung?
Di sini, ketika saya prompt, dia itu akan memilah data dari, API BMKG secara langsung, dan kemudian dia akan langsung feedback ke jawaban dari chatnya. Di sini, secara bahasa manusia, AI ini merespon, "Oke, siap untuk rencana kamu ke Tembalang sekitar 30 menit lagi naik motor, sepertinya cuaca sangat mendukung." Berdasarkan data BMKG yang saya punya, di wilayah Tembalang, Kelurahan Tembalang, untuk suatu 3 jam ke depan, kondisi diprediksi cerah berawan. Kalau kamu akan naik motor, saya sarankan tetap siapkan diri ya, walaupun cerah berawan. Selamat menikmati perjalananmu ke Tembalang. Jadi untuk implementasi ini, eee, user bisa berdiskusi secara langsung dan secara manusiawi tanpa harus bisa melihat kondisional peta yang diperlihatkan mungkin, secara langsung di BMKG yang mungkin, ada beberapa awam masyarakat yang kesulitan untuk membaca peta tersebut. Maka dari itu, untuk, mempermudah komunikasinya, saya coba mengintegrasikan bahwa, AI bot tersebut bisa menjawab apapun yang ditanyakan oleh para user. Namun dikarenakan ini memang API BMKG, data real time yang ditampilkan ini secara interval itu hanya 3 jam ke depan. Di luar 3 jam itu, AI ini mungkin akan merespon bahwa, saya tidak mendapatkan informasinya. Kenapa? Jadi gini, kalau misal di sini, saya juga udah mengintegrasikan dari per menit dan detik sekarang ini pukul jam 6 pagi, eee, lewat 29 menit. Dan, jika saya bertanya, apakah akan ada hujan jam 12 siang, dikarenakan BMKG ini, menampilkan semacam data, mengenai kondisi cuaca ini hanya maksimal 3 jam ke depan, kemungkinan AI ini tidak bisa menjawab hal tersebut, gitu. Tapi kalau misal, di posisi jam 6 pagi ini, saya ingin bertanya di jam 7, yang artinya 30 menit ke depan, AI itu pasti bisa menjawab. Saya bertanya 1 jam ke depan bisa menjawab, 2 jam ke depan bisa menjawab, 3 jam ke depan secara maksimal bisa menjawab. Lebih dari itu, fallback response yang diharapkan itu kemungkinan dari dataset yang sudah saya scrap sebelumnya. Jadi bukan fitur yang real time, tapi melainkan, hanya prediksi kumulatif dari, scraping dataset itu, gitu. Dan, ini adalah semacam output yang bisa diharapkan untuk membantu, para user atau masyarakat awam bisa menanya, dengan gaya bahasa manusiawi dan natural untuk mengenai kondisi cuaca hari ini atau 3 jam ke depan gitu. Mmm, dengan beberapa lokasi, misal saya mau ke Semarang Utara, ke Semarang Tengah, ke manapun itu, AI itu bisa menjawab apakah Semarang Utara akan hujan di jam 7.30 ini, yang 1 jam yang artinya 1 jam lagi. Di sini dia akan nge-compile data processing API dari BMKG, dan dia akan menganalisa, oke, di sini sudah ada indikasi aman. Dan AI tersebut mengindikasikan bahwa kelembapan itu sekitar 81% dengan suhu 26 derajat Celcius, dan skor resikonya itu aman. Gitu. Um, jadi semoga ini bisa menjadi fondasi atau gagasan untuk bisa mengintegrasikan uh, kondisi cuaca yang ditampilkan dan dapat membantu masyarakat awam yang di luar sana yang masih belum bisa membaca peta rumit yang secara langsung dari BMKG-nya secara langsung. Dan di sini juga saya juga mempunyai halaman-halaman seperti Alert Center juga. Alert Center nanti adalah semacam notifikasi real time jika adanya semacam pesan waspada dan lain-lain. Di sini ada analisis graph charts interval yang sudah dikompil dari dataset API real time BMKG dari jam 12 pagi sampai jam 9 malam.
Ini dia itu menyimpan memori cache dari apa yang sudah ditarik dan di-pull di API ke sistem gitu. Dan di riwayat ini dia itu menampilkan tren resiko harian, dan riwayat data cuaca. Dan kebetulan ini bisa diekspor ke CSV untuk menjadi laporan atau menjadi bukti um, dari apa yang sudah disimpan oleh sistem dari API yang sudah dari data yang sudah ditunjukkan oleh BMKG tersebut gitu. Um, Mungkin sekian, ini dia demonstrasi mengenai aplikasi Floodwatch atau deteksi curah hujan atau banjir yang berada di lokasi Semarang, yang sudah diintegrasi oleh AI bot itu sendiri dan sudah real time. Terima kasih banyak atas perhatiannya, Pak Helmi. Mohon maaf bila ada kesalahan dalam presentasinya. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bapak.